Rally, and high-flying Kung Fu, each sold separately. Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System, when you master Rob the Video Robot, and meet the challenge of Gyromite, when you shoot the light-sensing Zapper, when you play the system with so many arcade hits, you're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Here we go. Mark the Death Star! Mom, ever heard of Melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Fi ddim yn siŵr os chi'n gallu gweld golau fan hyn, actually. So, be fi'n mynd i wneud yw dangos chi beth mae'n edrych fel heb y green screen effect. Felly, os fi'n mynd DSLR, rhoi filter. Ie, fi'n mynd siŵr os mae'n dangos e dda ar sgrin y beidio. Felly fi'n trio lliw gwahanol. Ie, fi ddim quite yn siŵr os filter, neu rhoi yn ôl awr. Mae dal yn really cool, ond fi'n hapus iawn gyda fe, ond dwi ddim yn dangos e ar sgrin yn dda. Felly, yn ei hwnna. Ok, mae hwnna'n well. Ok. Y gyd mewn. Felly, penod 5 o Dungeon y Dis. A gawn ni weld. Troi'n o lawr tipyn bach. Right. Bant da ni. So beth yw 5? Byd y saw parol. Wow, popeth yn wahanol. Gelynion yn cael 10% o iechyd ychwanegol. Ffeithiau status yn gweithio'n wahanol. Mae'r offer i gyd wedi ei newid. Oh god.
fi just roi hwn ar. O, mae'r cerddoriaeth RSI launcher yn cymryd drosodd i wneud. Mae'n cool, ond ddim really eisiau fe nawr. RSI launcher. Dyna ni. Nawr sydd rhywsut dal yn trio. Beth? So, os fi di dysgu, os ti'n fflipio deu benny weired, mae wastad yn cael adio fyny 7. So, bydd hwnna'n 3. Bydd hwnna'n 6. Ond, os mae hwnna'n 3 a 4. So flipio hwnna, mae'n mynd i bod yn 1. So 1. O, dyna ni. Pum. Hwnna'n gywir, achos 2 adio 5 yw 7. Whee! Iawn. Chwech. 1. Okay, mae hwnna ffynegrwydd. Beth mae ffynegrwydd? W weithred nesa, ond ni all yr offer hynny cael ei ddefnyddio ar eich tro nesa. Okay. So os fi'n flipio nhw, mae hwn yn mynd i cael 1 a 6. So bydd rhaid I fi newid y 2 nhw I 1. Just look yw e. Ond ma'n well. Ydy e? 4. Wedyn 1. Hooray! Felly, cleddyf dwbl ysyw iechyd yn gritigol. Pum.
Felly... Dau... O, ma'n ymwell. Os dwi'n neud 2 a flipio hwn. Double. Wedyn dim ond 2 sydd angen. Felly flipio. 3. Cool. Angen y iechyd. Right, katana. O, max 4. Mae hwnna'n handi iawn. Cryf yn erbyn wenwyn. Felly flipio 5. Dim ond 1 a 1. Y gorau fi'n gallu neud fan hyn. Ble mae hwnna'n gwanhau hefyd? Dyblu'r weithred nesa. Sy'n 10. Cymryd 4 niwed o ddiwedd tro yma. Neu dwi'n cadw hwnna? Na, dwi'n defnyddio hwnna nawr. 10. 1. 2. Mae Gwenwyn o 4 ddo. Mae hwnna'n broblem. 2. Mae'n ffain, mae'n ffain, mae'n ffain. Dim problem o gwbl. Gobeithio fi'n gallu... Ti methu cuddio o goed. Mae nhw'n byw am gannoedd o flynyddoedd. Mae nhw'n gledda ar y meirw. Oh my gosh. Okay. Llafn llead Cilgant. Ar dro Eilrif. Mae hwnna'n edrych yn fwy bwerus. Super gelyn. Lle. Edward. O, ar trod. Nawr fi'n deall hynny. Pimp. Felly... Dylwn ni'n gallu ennill mewn gyda hwnna. Boom. Wow. Fi'n hoffi'r pethau sydd 'da fi.
3. Fel reol fi wastad yn mynd am y rai lefel is. 5. Fi ma 4. Na. 2 bydde'n rhoi hwnna. Felly na i aros gyda... 8. 3. Mae'r gwanhau yna yn neud rhywbeth ychwanegol, felly mae'r ymwneud fy fi'n defnyddio fe. Right. 5. Die. Alright. Basically, sut mae'r hwyl pawb? Be mae pawb yn meddwl o... Hei! Diolch beth fi wedi wneud reset nawr. Mae fe'n gweithio. Helo Morgan Gaming Chair yn plesio. Ydi, plesio'n fawr iawn. Mae'n really nice. Hapus iawn gyda fe. Diolch am gofyn, Emrys. Dyw'r golau ddim yn neud be o'n i'n gobeithio byddai'n neud gyda'r green screen, ond mae fe dal yn really cool a hapus iawn gyda fe. Really cyfforddus a neis iawn gyda'r armrests hefyd. Felly ie, hapus iawn. Cwestiwn mawr nawr. Ydw i'n gwneud newid a gwella? Neu cael hwnna. Gwneud newid a siocio. Ydw i'n mynd i defnyddio hwnna? Fe'n gyd yn well. Cynhwysydd. Mae sioc yn eitha da, ond... Ne. Ddim eisiau mynd eto. Felly a fi am allwedd feistr. Ie, mae'n nice. Fi... 3 a 4 yn neud 7. Ond, gallai just neud gwanhad i fe. So, I just neud hwnna. Right. 5. Wait. Pedwar. Nowhere really. Gwisgo'r Chris T hefyd. Barod ar gyfer dungeon. 5. Felly 3. Haha! Os dwi'n neud 2 4. Boom. A boom. A dyna ni. Sut dyn ni fan hyn? Groesi am 3 thro.
Bendant eisiau 5 yna. Falle na I gadael y ffurnigrwydd ar gyfer tro nesa. Cael double bydd hwnna'n neud 20. Na, na'i neud cadw fe. 4. Credu gallai gorffen e off tro yma nawr. Emrys, ydy'r lefel a'i sain yn oce? Fi'n gwybod fi wedi bod yn ffidlo achos nes i'r adeiladu'r cadair bore yma. Oh god, fi'n siŵr bydd y job yna hanner awr, 20 munud ar mwyaf i rhywun, ond fi just efo... Fi'n mynd bach yn brain freeze ar y moments yna. Okay, good. Diolch am gael fi gwybod. So, os dwi'n neud hwnna... 10... A nawr 3. Perffaith. Dewch mewn, byddwch yn ofalus. Ble ti'n cerdded? Newydd gael llysnafydd draw am ginio a dwi heb gael siawns I fopio fyny eto. O, dyna ni. Right, gwneud niwed dwbl os yw iechyd critigol. Gall llosi 2 niwed gall defnyddio'n unig ar dro odd. 1, 3 a 5. 2, 4, 6. Gwneud niwed o 5 gyda'r katana. Fi'n mynd I edrych beth sydd 'da fi yn y bag cefn. Calon elastig. Groesi am 3 thro. Ww, rhaid bod hwnna'n werth lot, ydy e? Groesi am 3 thro. Fi'n hoffi rain dye. Mae hwnna'n handi o ran gwanhad. Katana. Mae'r groesi am 3 tro na really yn neidio mas at ei. Mae tipyn bach yn negatif, ond just yn meddwl fi byth 'di cael unrhyw beth fel 'na o'r blaen. A mae hwnna'n huge, 3 tro. Okay, pen stereo neu rhain. A fi am super pen stereo. Right then. Oh. Right, 4 yw'r max fan hyn. Felly 2. Dwi jyst yn neud hwnna yn syth. Mae hwnna mas o ffordd nawr, fi'n gwybod fi'n gallu goroesi. Sy'n hyfryd. W fyna. 10. 12. Nawr 3 a 4. 4. A 4. Y peth yw, mae wedi cael fi fyna.
Okay. Yn amlwg mae fe'n risg achos mae... Fi lawr i 22. Dwi ddim yn credu mae'r parhad olaf na yn cario ymlaen i'r brwydr nesa. So mae'n... Mae hwn yn risg. Credu mae rhaid i fi trio wneud hwn. Y goroesi thing na to. Just for fi. Okay. So mae 'da fi goroesi 3. Oh. So mae'n 20. Boom. Nawr... None of them are great though. Just un. Lawr i 9. Yikes. 3 a 4. Oh. Oh, that's cool. So... Ah. Uh-oh. Beth? A fi wedi cael goroesi though. Fi ddim yn deall hwnna o gwbl. Sut wnaeth hwnna gweithio? Sut? Beth oedd y pwynt na o'r thing goroesi then? Fi mewn grac ar hwnna. Gan ni roi cymeradwaith trant ydi fi ddim yn deall hwnna o gwbl. Pam? Emrys, unrhyw syniad pam wnaeth hwnna digwydd? I'm more confused gyda beth digwyddodd fan'na. Sa'n defnyddio hwnna eto. Na. Rubbish. Teimlo fel fi wedi cael fy nhwyllo. Boom. Fi'n mynd hedfan trwy hwn nawr. Ni penderfyniadau gwell. Fi ddim yn defnyddio'r thing goroesi na, achos wnaeth i ddim gweithio. Anger pangs. Dod drostai. Oh well. 5.
Ah. Drainage, dig. Tri, chwech. Ni'n rhoi 16 i fi. O'n i bai fi wneud hwnna. Wedyn 5. Pam dwi ddim 'di cloi un o rai nhw? Oh! Dwi'n gwybod weithiau mae fe'n mynd yn wrong, ond mae hwn jyst ddim... Mae'n wedi bod yn sesiwn ofnadwy. Yeah. Fi'n credu... Dwi'n gwybod beth sy'n digwydd fan hyn. Fi'n gwybod mae yna... posibiliad bod pethau ddim yn gweithio yn y rownd yma. Troffer, can you newid rewi... Ooh! Hwna'n eitha cool. Tri... a... pedwar... O by 6 yn gormod. Boom. Dyma'r un boi, dyma'r un. Dau. Ma 5 yn defnyddiol. Chwech ddim. Mae rewi a siocio yn handi iawn.
Mae'r katana yna. Pump a 2. Pump a 2. Dal gorfod wneud cymryd niwed though. Gwenwyn 3. Cymryd 3. Pa? 1 a 5. Mae hwn yn rhoi 6 i fi. Mae hwn yn tricky. 5. Mae gadael... Lwcus nes I gadael y ffyrnigrwydd yna. Mae gyda fi ar gyfer y tro nesaf. Sioe dda, rwy ti ar y gyfeillion yn gwneud cynnydd serol gyda'r difyrwch ymladd na. Ma. Llaf yn lled cilgant. Ooh. Ho ho ho. Cannon elastig. Dwi ma angen switcho'r symudiadau rownd mwy. Ydy hwnna'n meddwl bydd yn double y sioc? Wedi bod ti'n gwybod? Oedd hwnna'n lwcus. Right. 8 dwi angen. Sy'n meddwl 5. Ma' hwn yn ddigon. Ail rolio'r teiths, cael gwerth uwch nag o'r blaen. Tisiog. Bydde yn neis I gael rhywbeth sy'n gadael fi defnyddio 6.
5. A o leia mae rewi a sioc yn rhoi o dan bwysau. Dyna ni. Pump. So ni'n neud 5, byddai ddim gallu defnyddio hwnna. Fi jyst cymryd e. Pedwar. So dim ond 2 sydd angen. Sa'n credu mae'n werth e i fod yn onest, achos dim ond 1. O, falle. Falle bod e'n werth e, just er mwyn neud y rewi a siocio. Nawr dim angen. Rhywbeth arbennig. Lefel I fenni. Pwff. Right. Dewch mewn. Dwi'n meddwl dewch mewn. Sorry, jyst bwyta chydig o'r eiron garddwr. Beth wyt ti ar ôl? Mewn. Alright. Katana. O. Bydd hwnna'n handi I gael maximum. Nid hwnna. Beth sydd fan hyn? Ie, fi ddim yn credu hwnna, achos naeth hwnna ddim gweithio tro diwetha. Amheus iawn ynglyn â'r hwnna'n gweithio. Felly 1 6 Boom, boom. 4 eitha cryf yna. Big. Boom. O, dwi'n colli eto. Does neb eisiau cael cactus ar gyfer coflaid gynnes gyfforddus. Na. Na. Dim diolch. A gwella iechyd. O, mae'n drenu fi methu cario afalau rownd gyda fi. Malws. Awn ni am y malws gynta. Pedwar. Hanner mynd i'n go. Eitha hapus gyda hwnna. Right. Os dwi'n neud 8 16
A mae hwnna'n mynd i bod yn ffain wedyn. Ffynnigrwydd. 16. A 4. 32. Fe mae dyn gwiail gynta. Felly 6. Rewi a siocio. A 4. 4. Mae hwn yn tricky achos dwi kind of eisiau cael o'n elastig i gallu gwella, ond dim ond gwelliant o un yw e. Felly... so fe'n really worth it. 6. 4. 4. Okay. Pimp. Where? Neu, mae'n well gael 6, double 6, 12, wedyn 5. Come on! Bron yna, wrthbeiriant. Na. Katana. Ooh. Bydd lle arall I fi then, ha? Felly... gwneud niwed, gwella o 1. Neu... katana. Peth yw, os byddwn ni yn neud hwnna,
Sef i fynd nôl. O na, fi ddim wedi colli fe, dwi? Ond wedi jyst wedi wneud e i fi. Canon elastig. Fi'n newid. Dim deal. Fi'n eitha hoffi'r double thing yna. Chwilyn Rhino. Right. Bant â ni, pawb. 6. Pump. 4. 3. Oof. Gallai fi gwella gan 2. Gonna... Fi'n beth o... So nawr byddai gallu gwella gan 3. So na i wneud hwnna. Achos mae'n teimlo fel amser hir rhwng lefelau, rhwng lefelu fyny. Dyma yw y rediad olaf heddiw. Felly. Hyfryd. 6. Mae hwn yn mynd i roi 4 i fi. Yeah. Dim ots. Oof. Hwn yn mynd i roi 2 i fi. Mae'n rhoi 6 i fi. Fi yma 6. Fflipio ben i weired 2 a 2. Le mae'n rhywbeth. Dwi'n hofio beth yw hwnna draw hwnna. Dwi ddim yn gallu cofio. O, 5. Oce. Dim ond 2 sydd da fe nawr, 2 iechyd. Gwenwyn o 4. Ond sim rhaid i fi gwella fe. Yay. Falch es i
am fe cyn... Dim angen hwnna. Gwerth discover plus... Right. Gyda pethau cymleth fi jyst yn gadael. Oh god. Right. Felly. 6 rewi a siocio. A nawr... Mae rhain yn oce. Bump, bump. Chwech. Pedwar. So rown nesa nawr. Fi gwella gan 3. Dyna ni. Deryn croch. Rewi a siocio. Nawr. Mynd am 4. Stranc. Gwneud newid tân o 4. Dig. Gwella. Naw ar ôl nawr. O, gwelli fi... Gwella gan un gynta. Wedyn. Whee! Oh, yes, boss! Oh, right, fi angen meddwl. Be sy angen? Gwneud newid a newid dwbl. Uwchraddio. Katana. Katana. Actually, beth sydd fan hyn? Angen gwanhad. Na, bendant. Katana. Whee! Right, boss nawr. Amser, boss. Madison. Yn y mewn I rewi. Cyn I mi ddod lawr I John, roedden ni arfer cael stŵr am ymladd. Nawr fi yw'r boss y benod gyfan, felly gad I ni ymladd. Ooh. Right, 10. Tri, 2, 5. Dim angen hwnna to. Sticio I 4 a 5. Newid hwnna I 5. 3, 4. 4. Hwnna I 4. Mae lot o ddis da hi. Wel, mae dy hi'r un nifer o disa fi, ond... O, na. Mae fi'n dechrau poeni.
Right, beth hwnna'n rhoi 6 nôl i fi, sy'n mynd â fi nôl i 44. Os dwi eisiau bod yn really amddiffynol, gallwn ni wneud hwnna. Neu, ydy yn well i mynd ymysodol a cael 4, 8, 12, 16 off hi. So, ydy fi'n mynd plus 6 i fi, neu minus 16 i hi. Tricky, eh? Neu, dwi'n mynd hollol nuts. Roi hwnna fyna. Yn siocio 2 o rai hi. Wedyn... dig... Some point. I'm going to colli tree. Pimp. Wella. Flipio. Pimp. Ooh. 2 ar ôl. 37 dy fi though. Hey. Right. Ennill. Hey, dyna ni. Hooray! Wel, mae gen i un peth i roi ti. Ti'n barhaus. Dal yn meddwl am ddymuniadau dy galon ti wedi ffocysu ar ennill? Felly gad ni weld yr olwyn sy'n troesi. A nawr stopio'r olwyn ar, o edrych ar hwnna, colled arall anffodus. Wee! So mae un ar ôl dy fi o'r ryfelwr. Gobeithio yn y stream nesa o Dungeon y Dis gallai dangos chi Crys T arall, achos fi'n eitha hapus gyda'r rai yma. Yn amlwg mae'r green screen yn cymryd y lleidr allan, os fi'n dangos hwnna. Yeah. Mae'n edrych yn eitha cool. Yeah. So dyna ni. Gobeithio ni di ennill Rosyn. Gwrtaith da gyda nitrogen a potassium. Diddordebau yn naddu fy nrain. Fi yw Rosyn specific. Hoff can karaoke. Fi yw Rosyn specific maen nhw'n sôn am yn Kiss from a Rose, ti'n gwybod. Reswm dros ddod i'r dungeon yn y byd tu allan mae pawb yn obsesiynol gyda fy metelau. Yma mae fy nrain yn cael yr heiddiant cyfiawn. Ooh. Right. So, dyna fe heddiw. Diolch am wylio. Diolch am ymuno mewn cyn hefyd gyda adeiladu'r hyn gadair yma. Fi'n mynd i gweld os fi'n gallu just dangos chi. Os fi'n rhoi webcam... Right, fi'n mynd i dangos chi e. Byddai'n mynd off yr audio meiliad. Un munud. Actually, hyn i'n neud. I'll just cymryd hwn. DSLR. Ba-ba-ba. Right, I'm going to need screen llawn. A troi y filter off. Am eiliad, just am eiliad.
Right. Fi ddim yn siŵr os chi'n gweld hwn. Ond, right. Ti'n gallu gweld bod y lliw? So, I'm going to troi golau hyn off. Ti'n gweld hwnna? So, edrych ar hwnna. Ooh. So yeah, fi'n eitha hapus dy fe, falle. So, mae gyda fi un o'r rhain. So, dyna ni melyn, glas, pink. O, falle neu roi'r green screen lawr. Ameiliad. Yn gweld yn ei habitat naturiol. So yeah, mae'n edrych yn eitha cool actually, heb y green screen. So, chi gyda auto sydd just fel lliwiau I gyd edrych. Just roi lawr ameiliad. So chi'n gallu gweld fwy. Yeah, so beth chi'n meddwl, eh? Eitha cool. Just, so, coch, gwyrdd, porffor neu glas tywell. Oh, melyn, glas, pink. Beth yw'r modes gwahanol? Auto fel just flachio lliwiau. So yeah. Yeah, mwyaf fi'n edrych arno fe actually, mwyaf fi'n hoffi fe. So, gobeithio gweld chi tro nesa ar stream. Yeah, chi'n gallu ymuno gyda ni tro nesa. I'll cael look nawr beth. Fi off fori. So mae car fi angen cael gwasanaeth neu check over neu beth bynnag. Ond byddai nôl dydd Mercher. So gweld chi dydd Mercher am fwy o awr retro neu awr gemau rhwng 1 a 2. 1 a 2. Iawn. Diolch pawb am wylio. Diolch Emrys. Unrhyw un arall sydd wedi bod yn gwylio. Ie, gweld chi tro nesaf. Ta-da! Ta-ra, boi. Ta-da.